Définir le tuning pourrait donner chercher à transformer une voiture en quelque chose de radicalement différent. Une voiture qui améliore ou tire le meilleur parti des avantages de sa gamme, tout en ajoutant d'autres. Ensemble, ils font sentir aux propriétaires qu'ils disposent d'une machine unique et exclusive. Un véhicule qui se soucie peu des ravages du temps, puisqu'au fil des années, il attirera toujours autant l'attention des plus jeunes comme des plus âgés. Il y a beaucoup de voitures qui arrivent à aguicher les uns comme les autres. La Fiat Barchetta est l'une de ces raretés. Fiat lança la Barchetta sur le marché en 1995 et la production continua jusqu'en 2005. Déjà reconnue comme une voiture très séduisante qui attire les regards, l'effet a été encore multiplié dans le cas de cette modification. Le travail effectué par la Carrozza Laini sur la Vétérane est digne d'éloge, car croyez-le ou non, ce cabriolet date de 1995. Les modifications portées sur le châssis sont évidentes, réalisées avec l'intention de rajeunir son allure et lui donner un air plus sportif. On voit à l'avant comme le pare-choc a été remplacé par un modèle fait sur mesure et à la main, dans lequel on a incorporé des grilles sur les entrées d'air pour une touche plus course. En plaçant l'insigne sur la partie centrale, on a rempli le vide laissé par la calandre. Le capot, avec sa prise d'air, est une réplique presque parfaite de celui d'une Ferrari 550 Maranello. C'est une tentative flagrante de comparaison entre les petites sportives de Fiat et les supercars les plus connus. Le pare-choc arrière a aussi été modifié à la main par souci de réalisme. Tout comme son homologue, on l'a élargi et installé des mailles métalliques dans les entrées d'air. Ce qui marque le plus ici, c'est la simplicité des courbes, qui tout en restant douces et civilisées, donnent une impression sportive et même un peu agressive, à laquelle contribuent les phares de 206 et l'aileron en aluminium. Les ailes lui donnent un côté course après avoir été élargies de 5 cm. Enfin, les pièces de la société autrichienne MS Design, rajoutées aux jupes latérales, maintiennent l'esprit tuning. Tous ces ajouts sont rendus plus frappants par le bleu pastel de la finition. Cependant, la touche d'identité de ce coupé lui vient d'ailleurs. On a confié la fourniture de jantes de 17 pouces à la marque allemande Keskin, lesquelles ont été modifiées jusqu'au dernier détail. Il y a une pointe d'inspiration custom dans ces rétroviseurs qui viennent d'une Harley-Davidson. Inspiration qui a d'autres traits, comme les spectaculaires chromes en forme de flamme que l'on trouve à côté des répétiteurs latéraux. À l'intérieur, les modifications surprennent par leur simplicité. On n'a pas recherché une modernisation complète, mais plutôt gardé le tableau de bord original, bien qu'il ait reçu quelques améliorations. La couleur choisie pour ce dernier et les sièges représentent définitivement le plus gros changement, puisqu'ils sont peints en bleu et blanc, un reflet de la carrosserie. La partie centrale du tableau de bord a été lissée, et on y a incorporé un écran qui permet de jouer à la PlayStation. Les accessoires sont les vedettes, au même titre que la peinture, avec par exemple le volant et les pédales par Momo. Ou bien les sièges sport et les nouveaux compteurs. Mis à part les deux amplificateurs Sony partiellement cachés derrière les sièges, le système audio original a presque été laissé d'origine. En plus de l'allure, toute voiture de sport a besoin de la meilleure mécanique. Cette Fiat n'y fait pas exception, et pour cela, le préparateur a changé les amortisseurs de série pour des modèles de chez PowerTech. Ajoutons de nouveaux freins auto-ventilés par FK, qui est aussi responsable des deux puissants échappements qui annoncent l'arrivée de l'engin à une bonne distance. Quand le grec Andreas Zapatinas dessina la Fiat Barchetta, il savait très bien que son grand atout serait sa capacité à attirer l'attention. Aujourd'hui, 12 ans plus tard et grâce à la Carrozzeria Laini, ce postulat de départ est toujours aussi vrai.